Lotjhani loke. Bizo lami nginguThokozani uToploss Msweswe ngwakwaMasemula. Umlotjha kozingelako inguluba zembelani. Ngibuyile godu ehlelweni lethu elithi hashtag funda noToploss lapha siqala khona iimfundo zethu zesiNdebele. Namhlanje sike ngithe khe sitjhegeze kancani, kunokhunye esikhe sakhuluma ngakho ngaphambilini kodwana khange khe singenelele khulu. Kunento abantu abakhamba banemibuzo ngazo ekungaphasi kwesikhathi sesenzo, isenzo esadlula kade. Ngibe nemibuzwana eminingi ngokwakheka kwaso. Ngakho-ke ngithi akhe singene ngokudephileko khe sisikhulumise isikhathi sesenzo isikhathi esadlula kade. Asikhumbuleke ngaphambilini sikhe saveza bona nasikhuluma ngesenzo ntangi sikhuluma ngento eyenzekako emtjhweni nofana yinto ethileko eyenzekako. Ukwazi bonyana khuyini into eyenzekako nofana umutjho onento ethileko eyenzekako, sibona ngesenzo bonyana yini into leyo eyenzekako. Ngakho-ke ngaphasi kweenkhathi zesenzo, ihlathululo yeenkhathi zesenzo sikhathi lapha isenzo esithileko esenzeka khona. Arha, siyokuqala-ke isikhathi esidlulileko esadlula kade. Khumbula mntwana kwethu bona isikhathi esidlulileko sihluka kabili. Sinesikhathi esidlulileko esisanda ukudlula. Sibuye godu sibe nesikhathi esidlulileko esadlula kade. Namhlanje-ke siyokuqala lesi esadlula kade. Kokuthoma khe siqale bona sihlathulula ini isikhathi esadlula kade. Isikhathi esadlula kade sihlathulula bona lento leyo esikhuluma ngayo kade yadlula, yinto esele yenzekile begodu kade yadlula. Qala-ke ihlathululo yami lapha. Ihlathululo yami ithi isikhathi esidlulileko esadlula kade sihlathulula bona lento esikhuluma ngayo sele yenzekile begodu kade yenzeka. Khumbula bona zimbili iinkhathi lezi, kunalesi esidlulileko esisanda ukudlula bese kube nesidlulileko esadlula kade. Esadlula kade-ke ngesihlathulula bona into leyo kuzobe sikhuluma ngayo lapho yinto esele yenzekile begodu kade into leyo yenzeka beyadlula. Kunesakhi-ke esisakhela isikhathi esadlula kade. Tjheja wakwethu, isikhathi esadlula kade sisakhiwa ngukamisa nangu u-a. Sizokuthi sisakhi esakha isikhathi esadlula kade nofana ngukamisa u-a. Wakwethu kunomehluko. Kuba nokamisa lo esimjayeleko u-a. Bese kuba nokamisa nangu. Lo akasuye ukamisa obizwa ngendlela ejayelekileko njengalo okamisa esimjayeleko u-a. Lo kungukamisa obizwa ngendlela yokudosa. Nasimdosako sithi a. Ngizakutjengisa bonyana simsebenzisa njani. Khe singene embonelweni sibone bonyana sakhe kanjani isikhathi sadlula kade. Lokha nasakha isikhathi esidlulileko-ke esadlula kade, sitjhugulula ukamiso wesivumelwano sehloko emtjhweni loyo bese simjamiselela ngokamisa u-a ekungukamisa wesikhathi esadlula kade. Asibuyele kancani sikhumbule iimvumelwano zehloko. Lapha kumvumelwano zehloko sinezimvumelwano zehloko ezikhamba nongwaqa nokamisa. Nasakha-ke isikhathi esadlula kade, kungwaqa loyo nokamisa sikhipha ukamisa loyo wesivumelwano leso sifake ukamisa nangu wesikhathi esadlula kade u-a. Sibone isibonelo wakwethu. La nginomutjho naku uthi izinja zidla inyama. Zibuze kancani bona umutjho lo usesikhathini siphi. Uzakukhumbula bona umutjho lo usesikhathini sanje. Naku-ke sithatha isikhathi sanje siyokutjhugulula sakhe isikhathi esadlula kade. Nasi into eyokwenzekaka. La sinozi oyisivumelwano sehloko sebizo elithi izinja ekuyihloko yomutjho kileli hlandla. Qala kokwenzekileko. Lapha kuzi sikhuphe u-i ekungukamisa wesivumelwano okhamba nongwaqakhe u-z. Sithatha-ke u-i lo siyamkhupha siyokuthatha u-a wesikhathi esadlula kade simfaka lapha esikhundleni saka-i lapha kade kuhlezi khona u-i. Sele sakha isikhathi esadlula kade-ke izokuthi izinja zadla inyama. Lokha nayisesikhathini sanje sithi izinja zidla inyama. Kodwana-ke nasesesikhathini esadlula kade sizomphimisa ngokudosa u-a wethu loya sithi izinja zadla inyama. Asikhambe-ke siyokuqala Isibonelo sesibili. La isibonelo sesibili nomutsho uthi abobaba badla inyama. Aha, uyatjheja bonyana uba lo usivumelwano sebizo elithi abobaba. Naku-ke besithe ukamisa u-a uthatha isikhundla sakakamisa wesivumelwano. La sithi siyatjheja sinaye vele ukamisa ofana naloya. Kodwana umehluko yini? Lo ukamisa oze nesivumelwanesi ngu-a. Thina-ke ukamisa esimfunako ngu-a wesikhathi esadlula kade. Okutjho ukuthi u-a lo nalo u-a abafani mntwana ekhaya. Qala-ke, la sithi abobaba badla inyama sisesikhathini sanje. Arha-ke, sesakhe isikhathi esadlula kade. Aye ngithi ebafundini bami, ukuze ukhumbule bona nje into le siyitjhugululile ayisafani, khupha lo u-a omthole la umbekele ngancanye. Uthi ungamkhupha uyokuthatha loya u-a uzomphosela lapha esikhundleni sakhe. Asiyiphimise-ke siyiphimise ngokudosa wakwethu. Njenganje seyithini? Abobaba badla inyama. Ayisafani nekuthomeni lapha kade ithi badla inyama. Ragele phambili wakwethu. Siyokuqala isibonelo nasi esinye. Umma uhlanza izitja yisikhathi sanje. Khujame kancani khucabange ukuthi isikhathi esadlula kade la siyosakha ngobani. Arha, qala-ke umma wahlanza izitja. Nasesikhathini sanje sithi umma uhlanza izitja, kodwana naya esikhathini esadlula kade-ke sithi umma wahlanza izitja. Kwenzekeni la wakwethu? Ha, kunento enye-ke esiNdebeleni esiyibiza ukuthi kungwaqazisa. Ungwaqazisa kulokha siyokufumana abokamisa ababili abangafaniko balandelana emtjhweni. Sele balandelana njalo-ke umthetho wokutlola uthi abokamisa akwafaneli balandelane emtjhweni esiNdebeleni. Yini eyenzekileko-ke la? Kuze u-a wethu loya Nakafika la ulindele ukuthola ungwaqa okhamba nokamisa. Awa, ngelitjhwa-ke akusinjalo kuleli hlandla. Kunokamisa oyedwa u-u. Bese kuba nongwaqazisa. Kuhlangana u-a ahlangane no-u bese bayosakhela ubani u-w, u-w ngelimi lesiNgisi. Ngizakutjengisa lapha ekhasini elilandelako bona kwakhe kanjani ungwaqazisa ukhu. Bese ngizokuza nesifundo samatjhuguluko mdumo la ungwaqazisa ukulumbanisa njalo njalo. La-ke kuthe nakuqeda ungwaqaziswa njalo kwabelethwa usingakamisa nangu uwu. Le sithi singusingakamisa ngombana vele ekubelethweni kwakhe ubelethwa bokamisa ababili, u-a kanye no-u. Bathi nabaqedako kwakhona kungena u-a angena esikhundleni lapha kufanele ahlale khona. Sithini-ke? Umma wahlanza izitja. Khumbula sinabo singakamisa ababili ngu-u no-y. W ngu-Y ngilaba abathi bongwaqa bethu ababo singakamisa. Nasesinye isibonelo samaswaphela. Ikomo isela amanzi. Nasiya esikhathini esadlula kade siyokuthini? Ikomo yasela amanzi. Nakhona uyabona ukuthi kuvele usingakamisa omunye godi oyi u-Y ngelimi lesiNgisi. Naye-ke la kuba nengwaqazisa itjhugulomdumo elenzekako u-A wethu lo uza la athi uzongena uyokuthola ungwaqa nokamisa atholeke ngelitjhwa-ke akusinjalo kunokamisa kuphela bese ngomthetho ngombana abokamisa vele abalandelani kuba nongwaqazisa u-A ahlanganiswe no-I babelethe u-Y lo bese u-A loya uyeza-ke nasele kunongwaqa uzongena esikhundleni sakhe. Themba bonyana iyazwakala. Akhe ngikukhele yona ngaphezulu-ke wakwethu. Lapha kade sithola khona u-W no-Y, u-W no-Y esingabaziko bonyana bavelaphi. Bavela entweni lesiyibiza bonyana yitjhugulukomdumo. SiNdebeleni siba netjhugulukomdumo, ahlukile amatjhugulukomdumo la. Kukhona ukungwaqazisa lokhu, kukhona ukulwangisa, kukhona ukulumbana kwabokamisa, kukhona ukweqiwa kwabokamisa njalo njalo. La-ke into eyenzekako esiNdebeleni sino-Y no-W, lo u-Y no-W sibabiza bonyana bongwaqa ababosingakamisa. Isizathu kukobana abongwaqa laba bobabili babelethwe bokamisa. Babelethwe bokamisa njani? Sinabokamisa napa. bemvelo ababili u-A no-I bahlanganiswa nabalandelanako bayahlanganiswa kube netjhuguluko omdumeli lokungwaqaziswa bese babeletha u-yi njengobana sibonile ekhasini elidlulileko. Godu siyabuya la siba no-A uhlangana no-U bese basakhela u-W u-W loya esimbonileko naye ngendlela abeletheke ngakhona ngale. La matjhuguluko omdumo wakwethu kuqakathekile ukuthi nasibafundisi nabafundi besiNdebele siwazi amatjhuguluko omdumo lo ukuthi nasibona amatjhuguluko egameni sikhone ukuhlathulula bonyana yini into eyenzeke lapho ngaphandle kokungabaza. Awa kwanamhlanje ngithokozile ngizokubuya sele ngiphethe iimfundo zawo amatjhuguluko mdumo la ngokulamana kwawo sikhona ukuwazi awela ngaphasi kwe-phonetics nawukhumbula kuhle angithi umtlolo mazombe i-phonetics awela ngaphasi kwawo zakhe khe ngibe nemfundo zawo khe singenelele kiwo sikhona ukwazi kwanamhlanje ngithokoze khulu mina umloja wokuzingelako sakubonana godi esikhathini esizawo ngibawa isiphande.